Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel nangtum subscribe kelang putu sarong bin video subscribe iklak tha. Non abang ke lali yo don atum. Alanglitum Team Karbi Anglong pen social media along chethan dun iklo. 2 lakhs atangka, Rosmi Terangpi ahem mate apei apo atum aphan 2 lakhs atangka pipo Team Karbi Anglong pen pu. Lasi neli ahin pen choro dunlo alanglitum te kesung apor ahut alangtum lason kachera dun thek apot lapen jakong kipi dun thek apot justice vek nangpo. La late Rosmi Terangpi pu aphan kapathi vek amonit aphan phasi pi vek nangpo. Mate alangliphan koson ma kebi lason thot bi nangpo pu mane isi justice hangdun vek nangji pu mane rat aphan pachini thek apot alangli atum aphan lasi neli ahin pen sitame puthot ning aklong pen choro dun thulo. Lalo lasi mesenlo alanglitum Team Karbi Anglong pen ta neli ahin choro dunlo. Mesenlo sar nanglitum lasi lason kaike sitame Karbi arat kesung ahut lason chera dun verlo nanglitum. Lalo. Lasi non abang ke neli ahin Sarlongbir Media pen public atum aphan pachini ingtung, justice hangpi dun vek nang don atum, la ingjir Rosmi Terangpi aphan mane justice longle tik lapen laso amonit aphan phasi vek ve tik ilitum chesong ver nangji. Lalo don atum. Lasi pini video abang ke la-an vetlo, labangso video nanglitum un-an share ra public atum aphan pachini iktha. Lapen neli channel subscribe kelang pote subscribe iktha don atum.